بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай Умдатул Ахкам чохь Ӏийд ламаз деш девлира вай. Ӏийд ламазах лаьцна тахана кусуф ламазах лаьцна дуьйцур ду вай. Кусуф бохург затмение бохург ду-кх. Затмение беттаза хуьлийла иза, я малхана хуьлийла иза. Ӏарбо маттахь кусуф, хусуф олу цунах шина тайпана. Кусуф малхана ерг ю, хусуф беттаза ерг ю. ТӀаккха иза, и кусуф, хусуф, и АллахӀ Дала кху дуьнен чохь шен лайшна знаменеш ю уьш Дала, даккхий аяташ ду уьш Дала доссийча. ТӀаккха Дала, масалан, цхьацца долу аяташ, ша кхоьллина долу кху дуьнен чохь лелаш долу цхьадолу аяташ, адам самадер дацара те, адам кхерлур дацара те аьлла, доссош аяташ ду, землетрясение хуьлийла иза, я землетрясение хуьлийла иза, я наводнение хуьлийла иза, я, масалан, я латта декъаделла чубоьлхуш хуьлийла уьш, я малх дӀакъайлабовлийла, я беттаза дӀакъайлабовлийла. И нах самабевр бацара те аьлла, АллахӀ Дала и вайн доссош аяташ ду уьш, тӀаккха и АллахӀ ша вуй хаийта, ткъа я ша мел долу лелаш долу Ӏаламаш шаьш лелаш доций хаийта, АллахӀ Дала адам самадаккха доссош аяташ ду уьш. ТӀаккха цунна оцу аяташна шен хан ю, тӀаккха яра беттазий, малхацаний долуш долу хьал, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс ма-аллара, оцу беттазна а, малхана а затмение хуьлучу хенахь шен хан ю, и малха седарчий хьал девзачарна йовза а йовза и хенаш. Амма АллахӀе лаам болчу хенахь хьайогӀуш ю уьш, ткъа Дала вайна ма-хаъара аьлла: «هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل», аьлла. Ткъа АллахӀ Дала малха вайн серло йина, беттаза вайн нур дина, тӀаккха цу шинне, оцу беттазна а шен хенаш хӀиттина цо аьлла. Хенаш бохург ду, и гучуболуш, масалан, хьалхарчу дийнахь жимма гучуболуш, шолгӀачу дийнахь кхин а гучуболу, иштта гучуболуш, хьа гуча а болу, дӀакъайлаболу беттаза. Иштта затменна шен хенаш ю, тӀаккха Ибн Таймияс ма-аллара, и хан беттаза бутт юкъабаьлча бен затмение хуьлуш яц, малханна бутт чекхболуш бен затмение хуьлуш яц. И арабский календарь царний йолуш йолу хан юй цу царний, оцу бетташка хьаьжча, бутт юкъабаьлча хенахь, лунна затмение хуьлучу хенахь, не каждый месяц, а хуьлучу хенахь. Иза кхечу хенахь хуьлуш яц иза, 14 дийнахь бен хуьлуш яц иза по арабскому календарю. Важа солнцезатмение 28 числа бен хуьлуш яц арабский календарь царний. ТӀаккха иштта шен хан йолуш Дала гӀиттина аяташ ду уьш. ТӀаккха иза АллахӀ Дала вайга кхайкхам бу беш, иза тӀеӀоттаделча, шега берза аьлла, шега берза, шега ламаз де, шега деха а деха, иза дӀаайде аьлла. И АллахӀ Дала къематденна хьал дагадайча, валар дагадайча, Дала доссош аяташ ду уьш. ТӀаккха цунаха вайна Делан Элчано суннат дитина, и затмение хилча хӀун дан деза вай аьлла. ТӀаккха Ӏайшата дуьйцу дуьххьара хьадис ду яри, 143-гӀа долу хьадис ду Ӏайшата дуьйцуша, Делан Элчан замангахьа малхан затмение хилира аьлла. Малхан затмение хилира Делан Элчан замангахьа, цо саг вахийтина, кхайкхам байтара, «الصلاة جامعة» аьлла. Ламазан хьалгулле аьлла. Ламазан хьалгулле аьлла кхайкхам бира цо. Азан дац иза, иштта ши дош гӀуллакх цигахь цхьа хӀума тӀе оттаделча, вай дин чохьа иштта наханна, нах вовшах тухуша, кхайкхам бу иза беш. ТӀаккха и нах вовшах кхийтар боху, Делан Элчан хьалха а ваьлла, Делан Элчано ламаз дира боху. Ламаз дира боху, ши ракаӀат ламаз дина цо, хӀора ракаӀатехьа ши рукуъ деш. ХӀора ракаӀатехь ши рукуъ деш. ТӀаккха иштта Делан Элчано рукуъ, хӀора ракаӀатехь ши рукуъ дан бохург ду, рукуӀе вуьйчу юха хьаланислаш, юха рукуӀе вуьйчу юха хьаланислаш, цул тӀаьхьа юха сужуде вуьйчу. КхидӀа долу хӀума кхин цхьа а особенный хӀума а дац цигахь, иза просто цхьана ракаӀатехь ши рукуъ дар ду, иза цигахь особенность ю оха ламазан. кхечу ламазашах. И цуьнан билггал цуьнан сифат а хьадогӀур ду вайна, цо цигахь хӀун аяташ доьшу, мел дехьа деш хилла хьадогӀур ду хӀара, Делан Элчанна заманехь иза хилла аьлла хьадис ду хӀара. То есть затмение хилла аьлла хьадис ду хӀара. Иштта кху хьадисгахь вайна билггал долу Делан Элчанна замангахь иза хуьлуш хилла хилар. И затмение хуьлуш хилла хилар. Цул тӀаьхьа и суннат, Делан Элчанна суннат хилар, цу дийнахь иза хила ма-хиллехь ламаз дар суннат хилар. Цул тӀаьхьа иза имам Нававис иджмаъ ялийна цу вопрос тӀехь, иза суннат ду аьлла. Цул тӀаьхьа оцу дийнахь вовшах кхетар суннат ду, цу дийнахь вовшах кхетар суннат ду, дуӀа деш, тоба а деш, Деле гечдар доьхуш, тӀаккха иза дӀаайдар доьхуш, дуӀа дар суннат ду. Юха оцу ламазан азан ца хилар билгал долу вайна хӀокху хьадисгахь. Оцу дийнахь ас-салатул джамиӀа олуш ду, амма ламаза иза хила ма-хиллехь, и затмение ган ма-гиннехь наха, маьждиге дӀа а воьдий, азан муаззино, имамо, муаззин дӀа а вохуьйтий, цуьнга мохь тухуьйту, цул тӀаьхьа вовшах кхетий ламаз до. Сразу ламаз до, и дӀаяьлла. Цул тӀаьхьа иза хӀокху хьадисгахь юха билгал долу, и хӀора ракаӀатехь цо ши рукуӀ деш хилар, Ӏайшас ма-аллара. Иштта хьадис, тӀаккха юха хьадисгахь вай хьаэца йиш йолуш дерг хӀун ду? Ибн Таймияс олу, хӀокху хьадисаца билгал долу вайна, иза гича бен, и беттаза дӀакъайлабаьлла, я малх дӀакъайлабаьлла, гича бен иза дар суннат дац. Масалан, хӀинца вай дуьне, вайн ма-хаъара, чӀогӀа развиваться деш ду, тӀаккха хӀинца иза тӀекхачале, масалан, хьайнех кхенахь затмение хир ю, окху метта оцу пачхьалкхашкахь олий. Хаам бо, масалан, прогнозо. ТӀаккха иштта хилча ламаз деш дуй аьлча, ламаз деш дац боху цо. Иза хьагича бен ламаз деш дац, амма иза, масалан, и хаам беш волу саг 100% уверенный валехь, цуьнгахь йолуш йолу информаци, цуьнгахь долуш долу Ӏилманах 100% иза уверенный валехь, кечам бар новкъа дац, олу Ибн Таймияс. Кечам бар новкъа дац, кечам бина, нахана хаам бина, иза на самом деле южахь, тӀаккха сразу ламаз дийр долуш. И цунах, и как бы просто иза хир ю аьлла, ламаз деш дац. Иза хир ю аьлла, ламаз деш дац. Иза хьайна гуш яцахь а, ламаз деш дац. Масалан, тахана беттаза гуш бац, вообще затмение ю боху тахана, масалан. Ицу меттехь ламаз деш дац боху цо, иза хьагича бен. Иза малх а ду, масалан, тахана догӀа догӀуш де ду, но затмение ю тахана, масалан. ТӀаккха иштта меттехь ламаз деш дац, иза хьагаллалц. Иза хьаган езаш ю нахана, хӀунда аьлча иза массо а пачхьалкхашкахь сразу хуьлуш дац иза. ТӀаккха цунах и массарна а гуш дац иза. Иза гича бен ламаз дар суннат дац боху цо. Амма кечам бар новкъа дац боху цо. Кечам барах цхьа а новкъа ма дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.